Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Манай саг дамжуулгаяа бидэ Москва хотоһоо эхилхэмнай. Манай дамжуулгын айлшан Москва хотодо ажаһуудаг олзын хэрэг эрхилэгшэ Дамдин Дашиев. Дамдина Юрьевич, сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. Мүнөө манай харагшадые танилсуулыт өөр тухайгаа. Хэды онһоо энэ Москва хото зөөжэ ерэһэмта, тиигээд эндэ юу хэдэг гээбта? Үшөө дахин сайн байна гэхэдэ, бидэ Москва хото 2018-да эндэ хоолой газар нээжэ ерээд, «Орда» гэжэ ресторан нээгээд, эндэһээ иигээд лэ хүдэлжэ байнабди. Энээн түрүүн бидэ Улаан-Үдэдэ тэрэ «Орда» ресторан, «Самурай» ресторан, тиимэрхүү ажал ябуулдагбди. Юунэй, амаралтын бааза юумэнүүд байха, буудал байха, тиигээд лэ тэрэ ажалаа ябуулдаг. Тиихэдээ энэ ресторан руутнай ганса орос уласай, али хальмаг, тува ерэдэг гү, али үшөө хари гүрэнүүдэй айлшад энэ буряад эдеэгээрнай һонирхожо ерэдэг гү? Тии, манай рестораннай буряад ресторан хадаа буряад хоолоо хүн зондо танилсуулжа, буряад хоолоо шанаад лэ, Москвагай айлшадта, Москвада амидардаг хүнүүдтэ гээд лэ үзүүлжэ байнабди. Тиигээд Москвадамнай мүнөө яһала олон буряадууд байдаг. Ганса буряадууд бэшэ, тиигээд хальмагууд байха, тувинцууд байха, монголнууд байха, тиигээд лэ хүн наашаа ерэдэг лэ даа. Ерээд лэ манай энэ буряад ресторанай меню соомнай хальмаг эдеэн байха, монгол эдеэн байха, тувашье байха, тиигээд лэ хуу һонирхожо ерэдэг. Тиигээд лэ ерэхэ дуратай байдаг лэ даа. Мүнөө болоходо энэ рестораннай уулзалгын газар болошоо. Залуушуул ерэхэ, наһатайшуул ерэхэ, ерээд лэ буряад дуугаа шагнаад лэ, буряад хоолоо эдеэд лэ, гэртээ байһан шэнги һанаад ябадаг лэ даа. Тиигээд заримдаа бидэ нэгэ һарада нэгэ, һарада хоёр дахин нэгэ юу хэдэгбди, нэгэ тоглолто хэдэгбди. Буряад манай артистнууд ерэхэ, монгол артистнууд ерэдэг, хальмагууд ерэхэ, хальмагууд баһа нэгэ дуугаа хатараа нэрэ харуулдаг, үзүүлдэг. Эндэ? Эндэ, эндэ. Аха. Һонин юм болодог лэ даа. Гоё, хүн зон сугларжа, нээлдэжэ, яажа, баярлажа, хуу танилсажа ябадаг иимэ газар болодог. Тиихэдээ энэ мүншье энэ хальмаг, тува гэнэбди, ха? Ну, манай нүхэрнүүд болохо, арадһаа гадна үшөө хари гүрэнүүдэй зон ерэжэ, энэ буряад эдеэнтэй танилсадаг гү? Ажал хэдэг, Москвада байдаг буряадууднай энэ сугтаа ажал хэдэг, сугтаа һурадаг, олон олон газарһаа ерэһэн залуушуулдаа, юумэндэ, найзуудтаа гээд лэ наашаханһаа зорижо хуу танилсуулдаг лэ даа. Буузаа эдюулхэ, буряад сай уулгаха, тиигээд лэ иимэ хүнүүдтэй, иимэ хоолтойбди, иимэ соёлтойбди гэжэ харуулха, үзүүлхэ дуратай байдаг. Тиихэдэнь бидэ оролдодогбди, бүхы тэрэ эндэмнай тэрэ буряад юунүүд, тогоошомнай буряадууд, тиигээд лэ зөөгшэмнай баһа буряадууд, тиигээд хуу буряадаараа хөөрэлдөөд лэ, буряадаар хуу һурахань юумэн буряадаар харюулха дуратай байдаг. Буряад тухай хөөрэхэ. Тиимэ. Тиихэдээ мүнөө энэ Алас дурнын үзэсхэлэн дэлгэгдэнхэй байна Москва хотодомнай. Та тэндэ баһа хабааданат? Бидэтнай гээд тэрэ уже эндэ ерэһэнээ хойшо манда уридаг болонхой. Бүхы тэрэ эндэ үзэсхэлэн юумэ болоходонь Москвада, олон олон хотоор, тиигээд лэ бүхы Россигаар. Тиихэдэнь иишээ тиишээ ябаад лэ бидэ нэрэтэй болонхойбди. Манда хуу танидагшье болонхой, тиигээд уридаг. Иишэнь тиишэнь Петербург, Калининград хото юумээр хуу, Кавказ уридаг, Сочи хото уридаг. Тиигээд баһа эндэмнай тэрэ гастрономическая карта России гэжэ нэгэ том проект байха, федеральный проект. Тиигээд манда тэрэ юумэндэ ороод, заабол хабаадалсаха ёһотой гэжэ хэлээ. Тиигээд ороод, бүхы тэрэ Буряад уласаа, буряад хоолоо, соёлоо харуулагты гээд. Тиихэдэнь бидэ ороод лэ тэндэ ажал хэжэ байнабди мүнөө. Энэ ноябриин 4-һөө. Юундэ Москва зөөхэ гэжэ шиидэһэн байнабта? Питер бэшэ, Владивосток бэшэ, ганса Москва? Москва хото, тии, эндэмнай ниислэл хото хадаа, олон хүн байдаг, олон яһатан байдаг. Тиигээд өөрынгөө буряад соёлоо, буряад хоолоо үзүүлхэ гээд лэ, тиимэ үнинэй һанаатай һэмди. Тиигээд лэ тиимэ нэгэ, иимэрхүү нэгэ шанс байхадань лэ ерэе гээд лэ ерэшөө һэмди. Москва хотодо мүнөө 5 жэл байнат, тиихэдээ ямар нэгэ бэрхэшээлнүүдтэ дайралдадаг гүт, һая ерээд байгаад гү, али мүнөө? Тиимэ, ажал хэжэ байхадаа бүхы тэрэ асуудал гарадаг лэ хуу дабаад лэ ябадаг лэ даа. Айнгүй. Эндэ Москва хотодо байһан буряадууднай уулзажал байдаг, тиихэдээ элдэбын землячество болодог, та тэндэ хабаададаг гүт? Жэл бүри эндэмнай Сагаалган болодог. Сагаалган болодог, тиигээд зунын Наадам болохо, Сурхарбаан болохо. Тиигээд эндэ Москвада һурадаг оюутанууд баһа тэрэ нэгэ оюутануудайнгаа нэгэ юумэ бол, тэмсээн юумэ хэдэг. Хуу юумэндэ хуу хабаадалсадагбди. Тиигээд тэрэнһээ гадна ещё хальмагууд манай аха дүүнэртэй баһа тэрэ Джангариада болохо хальмагуудай, зунай наадан гэдэг тэрэ юугээ, Сурхарбаанаа, тэндэнь бидэ баһа ошоод хабаадалсадагбди. Буряад хоолоо, хальмаг хоолынь тэндэ даагаад хуу үзүүлдэгбди. Олон нэгэ тиимэрхүү юм болодог лэ даа. Юун, хабаадалсаха юумэн олон. Тэрэ юунүүд, Монгол элшэн сайд, посольство болоно. Баһа наашаа ерэхэ дуратай. Баһа тэрэ монгол хоолоо үзүүлхэ, бариха, танилсуулха тиимэ. Бидэ ехэл холбоотойбди Монголой посольствотой. Тиимэ. Москва хотодо байһан. Тиимэ, тиимэ, аха. Буряад эдеэ хоолтой танилсуулхаһаа гадна эндэ арадаа соогоо элдэбын хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэдэг гүт, энэ буряад ёһо заншалтай хабаатай? Эндэмнай нэгэ 7 хоногой нэгэ удаа бидэ буряад хэлэнэй үзэг, буряад хэлэ заадаг багашуулда. Москвада амидардаг үхибүүд ерээд, эндэ буряад хэлэ үзэхэ. Тиигээд дээрэмнай полномочный представительство Бурятии байха. Тэндэ номоо үзөөд лэ, буряад хэлэ үзөөд лэ, доошоо буугаад лэ, буряад сайгаа ууха, бообо-мообо эдихэ, бууза эдихэ лэ, тиигээд лэ. Тиимэ нэгэ ажал ябуулдагбди. Тиигээд тэрэнһээ ещё юун болоходо, тамиршад, Бурятиһаа ерэһэн тамиршад, барилдаашад гү, юунүүд гү даа, наашаа ерээд лэ, заабол ерээд лэ, бууза-мууза эдеэд лэ ябаха шадалтай болоод лэ, бүхы тэмсээнээр ябажа байха. Та 5 жэлэй туршада тиихэдээ эндэ байнат. Буряадууд олон гү танай адаглалгаар? Минии бодоходо гээд лэ мүнөө буряадууд һүүлын үедэ олон болонхой, тиигээд лэ заримань хэлэхэдээ 10-аад мянга байха, 20-ёод мянга байха гэдэг. Но үнэн олон лэ даа. Олон. Оюутанууд олон, залуушуул олон. Москва хотодо ажамидарха нэгэ һайн таланууд ямар бэ? Һайн тала гэхэдэ, үнэн хэлээ һаа, Москвадамнай дулаан лэ даа. Манай Улаан-Үдэһөө, Бурятиһаа. Тиигээд дулаан, тиигээд манай талаар харахада, энэ олон томо ресторануудаар ябажа, бидэ энэ тогоошонортой, Москвагын томо-томо тогоошонортой холбоотойбди. Элдэбын тэрэ шэнэ хоол юумэн гарахадань харалсажа, яалсажа, танилсажа ябадагбди. Тиимэрхүү ажал ябуулдагбди лэ даа. Москва хотодо энэ буряад эдеэ хоолой газарнууд олон гү мүнөөдэрэй? Минии тоолоходо гээд, мүнөө һүүлын үедэ 9-10 болонхой лэ даа. Хоолой газар, буряад хоолтой газар. Нэгэшье иимэ хоолой газаргүй хальмаг. Тиимэ байна. Тиигээд хальмагууд наашаа ерээд лэ, гэртээ ерэһэн шэнгеэр манай энэ буряад хоолой газар ябаад лэ, манай калмыцкий кухня гэдэг лэ даа. Тиихэдэ дуратай байдаг. Хамаагүй тии. Ябажа байг. Ехэнхидээ хүнүүд бууза абадаг байгаа юм шэнги гү? Бууза абаха, тиигээд лэ. Ну, бууза, хушуур юумэ абадаг лэ даа, хамаагүй. Шүлэндэ дуратай. Манай эндэ Москвада байһан, Москвагай юунүүднай шүлэ ехэ дуратай, тиигээд лэ хальмагууднай тэрэ хальмаг бёрик гэдэг, бёрикто дуратай. Тиимэ. Меню соотнай харахадамни, элдэбын эдеэн байна, энэ сэмгэшье байна, доторшье, энэ буряад мяханшье байна. Тиихэдээ мяха та хаанаһаа абадаг бэта? Заримань мяханиинь Хальмагһаа зардагбди. Зарим мяхаяа Улаан-Үдэһөө, Бурятиһаа зардагбди. Хальмагаймнай мяхан яһала амтатай. Хальмагнай баһал талатай, ногоотой гоё газар гээшэ даа. Тиигээд лэ баян адуутай, баян хони үхэр малтай, тиигээд лэ. Та өөрөө ямар аймагайбта? Би өөрөө Яруунын Эсэнгын нютагай. Нютагаа хэр ходо ошожо байдаг бэта? Жэл бүри ошоод лэ, обоо тахидагбди, Эсэнгэ ошоод лэ. Гэр бүлөөрөө ошоод лэ, уулзаад лэ, бүхы нютагаархидтай уулзаад лэ, баяраар лэ жаргаад ерэхэшэл даа. Саашадаа ямар түсэбүүдтэйбта, Москва хотодо байха гүт, али нютагаа бусаха гүт? Тии, үнэн, иишээ тиишээ ябаад лэ Москвада гү, Улаан-Үдэдэ гү, орой мэдэгдэхэ шуужанхай. Тэндээ зундаа тэндэ ажалаа хээд, наашаа ерээд эндэ ажалаа хээд, иишээ тиишээ ябахадаа, ойлгонгүй саг үнгэршэнэ. Хүүгэдүүднай эндээ һураад лэ, оюутанууд, бага хүбүүмнай эндэ һургуулида ябадаг, Алдар. Тиигээд лэ һургуулияа дүүргээд лэ заабол Улаан-Үдэ ошохо гэдэг. Тиимэ. Тэндэ байха гү? Тиимэ, тиимэ. Гэрээ һанана гү? Гэрээ һанадаг, аха. Эндэ Москва хотодо буряад хэлэн дээрэ хэр ходо хөөрэлдэдэг гээбта? Гэртээ буряадаараа хөөрэлдэхэ дуратайб, тиигээд лэ оролдоод лэ эндэ ажал дээрээ хуу буряадаараа хөөрэлдэдэг эндэ. Тиимэ орой холо байһан гэжэ мэдэгдэхээр бэшэл даа. Эндэ ерэхэдээ буряад дуугаа шагнаад лэ, буряад хоол эдеэд лэ, буряадаараа хөөрэлдөөд лэ хуу сугтаа. Тиигээд лэ ябадаг. Үхибүүдтнай буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг гү? Буряадаараа оролдодог, хөөрэлдэхэ дуратай. Тиигээд лэ би буряад гэжэ хэлэхэ, манай бага хүбүүмнай һургуулида ошоод лэ, бүхы энэ Москвагайнгаа сугтаа һурадаг үхибүүдтэ буряад тухай хөөрэхэ. Тэдэн заримдаа тэрэ одноклассникуудынь хуу гэнтэ Буряад ошохо һанаха. Тиимэ зундаа бидэ поедем в Бурятию гэжэ гүйлдэхэ тиигээд лэ. Нэгэ түрэһэн үдэртэнь ошоод одноклассникуудтань бууза үгэхэш. Тэдэн буузада дуратай болошонхой, хуу одноклассникуудынь хуу мэдэхэ болошонхой. Москвагай үхибүүд. Тиимэ. Ехэнхидээ танай айлшадтнай бууза абадаг гү? Бууза лэ гээд лэ хуу мэдээжэ болонхой. Эндэ хажууда байһан томо-томо офисууд, ажалшад энэ бизнес-ланч гээд ерэхэдээ, һонин гээд, нэгэ неделидэ нэгэ долоо хоногто нэгэ дүрбэн үдэр бурятский бизнес-ланч гээд байха. Хуу мэдэхэ болошонхой. Тэрэ эндэхи юунуудые ерээд лэ, сегодня какой бизнес-ланч гээд һураха. Бурятский, да, гээд, бурятский гээд лэ, бууза, бууза гээд лэ гүйлдэхэ. Тиимэ һонин. Ганса буряадууд бэшэ? Бэшэ, бэшэ. Манай эндэ айлшаднай нэгэ 80 хубинь буряадууд бэшэ. Москвада ажал хэдэг. Тиимэ. Мүнөө иигээд танай ресторан хүнүүд ерээд, буряад эдеэ эдеэд, тиигээд буряад улас ошожо харахыень одоошье магадгүй байдаг юм шэнги гү? Тиимэ, тиимэ. Ерээд тэрэ манай тэрэ доромнай, юун, зал соомнай томо зурагтаар, видеоклипүүд байха буряад тухай. Министерство туризмнай элдэбын клип харуулха, тэдэн тэрэ клип юумэ хараад үзөөд лэ, Байгал тухай, Саяанай нуруу, хадуула хараад лэ, ямар гоё газарта байдаг хүн гэжэ һонирходог. Телефон юумэн абаха тэрэ турфирма юумэндээ тиигээд лэ. Эндэһээ олон хүн байха лэ, ошоһон хүн байха. Тиигээд мүнөө ороходомни иимэ нэгэ буряад ёһо заншалда хабаатай энэ элдэбын гарай бэлэгүүд байна. Тэдэниие ханаһаа абадаг гээбта? Улаан-Үдэһөө асардагбди. Тиигээд нэгэ жаахан юу, дэлгүүр нээхэбди тэндэ. Эндэ байһан тэрэ сувенир бэлэг юумэ абахадаа хуу наашаа ерээд лэ эндэһээ абадаг болошонхой. Хадаг юумэ эндэһээ абадаг. Санзай байха, тэрэ буряад тухай тэрэ элдэбын тэрэ танилсуулгын открытка юумэ байха лэ даа, тиигээд лэ ерэдэг, эндээ хуу абадаг лэ даа. А Улаан-Үдэһөө эльгээдэг. Тиигээд эндэмнай шуу Монголтой холбоотой хадаа Монголһоо элдэбын баһа юумэ байха, монгол хубсаһан юумэ байха, тиигээд лэ наашаа ерэжэ хуу эндээ захидаг. Монгол архи даже эндэмнай байха. Бидэтнай тэрэ монгол томо завод үйлэдбэри байха, АПУ гэжэ. АПУ-гай бидэ эндэхи юумэ болохо, дилер болонхойбди Москвада. Тиигээд бүхы тэрэ монгол архи, монгол, тэрэ АПУ үйлэдбэри хэдэг юумэн хуу манай эндэ байха. Тиимэ. Сүлөө сагтаа юу хэдэг гээбта? Сүлөө сагтаа би тамиршан би. Тиигээд лэ гүйхэ, харайха дуратайб, тиигээд лэ тээгүүр жим юумэ хээд лэ фитнес ябаха дуратайб. Тиихэдээ буряадууд, эндэхи буряадууд хэр ходо уулзадаг бэ бэе бэетэйгээ? Мүнөө харахадам гээд лэ залуушуул ехэ уулзаха дуратай болонхой. Залуушуул дундаа гээд уулзаад лэ гээд лэ сугтаа гээд кофе сайгаа уугаад лэ хөөрэлдөөд лэ танилсаад ябаха. Эндэ нэгэ долоо хоногой нэгэ хоёр гээд үдэр гээд ерэдэг залуушуул. Тиихэдээ би үшөө мэдэхэ байнаб, эндэ Москва хотодомнай буряад ёохор, буряад хатарай элдэбын бүлгэмүүд бии. Тиимэ, тиимэ, аха. Эндэ ехэ суутай болонхой, мэдээжэ болонхой Буян хаан гээд. Аха, тэрэ мүнөө Буян хаан ансамбльнай бүхы тэрэ Москвада болодог элдэбын тоглолто юумэндэ хуу уридаг. Бурятияа харуулха, буряад соёлоо харуулдаг тиимэ нэгэ Буян хаан гээд нэрэтэй байха. Эржена гэжэ нэгэ басаган Байкал театрһаа гараһан нэгэ ажал ябуулдаг лэ даа. Тиигээд 70-80 хүн тэндэнь уже тэрэ ансамбль соонь ябадаг. Залуушуулшье байха, үндэр наһатайшуулшье байха, тиимэ. Мүнөө энэ ВДНХ дээрэ алас дүрэнэй үзэсхэлэн дэлгэгдэнхэй, тиихэдээ танай ардаа мүншье баһа тэндэ хабаадана гү? Тэндэмнай юу нээхэбди? Тэрэ Российский дом кухни гээд мүнөө анха удаа нэгэ томо нэгэ павильон. Бүхы тэрэ Россида ямар хоол байдаг бэ, ямар арад зон ямар хоолтойб, тэрэниие танилсуулха гэжэ. Тиигээд тэрэ павильон соо манда газар үгэнхэй. Тиигээд тэндэ нэгэ фудкорт шэнги юумэ нээхэбди. Тиигээд «Арда» гээд нэрэтэй, Республика Бурятия гээд бэшээтэй байха. Тиишэнь хуу Эржена ерээ танда, бүхы Москва ерэһэн зоноо. Тиигээд лэ тэндэмнай бүхы тэрэ буузашье байха, буряад сай байха, хушуур, эреэлжэ, манай эндэ байһан юумэ хуу байха лэ даа. Манай менюгээр. Дамдина Юрьевич, танай энэ хэжэ байһан ажалайтнай зорилго ямар болоноб? Энэ олзын хэрэг эрхилэлгын талаар гү, али хүн зониие буряад арадайнгаа эдеэтэй танилсуулха гү? Манай иигээд лэ үнэн хэлээ һаа, девиз гээд, «Арда» гээд девизтэйбди. «Сохраняя традиции» гээд. Тиигээд лэ бүхы тэрэ буряад ёһо заншалаа, буряад соёлоо, буряад хоолоо гээд лэ хүн зонтой танилсуулха гээд лэ тиимэ нэгэ ажал ябуулдаг лэ даа. Тиигээд лэ һүүлын үедэ гээд лэ хаража байхада гээд лэ, бүхы эндэ тэндэ ябахадамнай манда гээд таняад лэ, «Оо, Арда ерээ», — гээд лэ хэлэдэг, хэлсэдэг болонхой. Бууза ерээ, буряад хоол ерээ гээд лэ, оо, баяртай байха. Очередь болошохо сразу. Юумэн арай. Тэрэ ажалаа бидэ ябуулжа байхадаа ехэ дуратайбди, тиигээд лэ би өөрөө һанадаг, энэ манай ажал ехэ буянтай ажал. Хүн зониие хоол эдеэлүүлжэ, танилсуулжа, буряад хоолтойгоо иимэ нэгэ ажал ябуулдаг лэ даа. Юундэ «Арда» гэжэ нэрлээбта? Арда гэхэдээ тэрэ Алтан Ордо гээд нэгэ хүн мэдэнэ гээбди даа. Золотая Орда гээд. Тиигээд лэ тэрэ Монголтой холбоотой хадаа бүхы тэрэ буряадууд, хальмагууд, олон юунууд байха, нүхэдүүд байха. Тиигээд лэ бултыень нэгэ болгоё гээд лэ нэгэ тиимэ һанаад лэ, «Арда» гэжэ толгойдом орошоо гэнтэ. Унтажа байтараа гээд лэ һанажа байтараа, юун, яахам гээшэб даа гэжэ, гэнтэ «Арда» гээд лэ, всё, үргөө юумэ мартаад лэ, «Арда, Арда» гээд лэ, «Арда» болоо. Мүнөө иигээд харахадатнай, энэ Буряад уласта байһан энэ ардатнай али эндэ байһан, алиниинь олзотой бэ? Олзотой гэхэдэ буруу лэ даа. Эндэшье ябахада, тэндэшье хуу һайн ябана. Тиигээд лэ хүн зон баяртай ороод лэ, эдеэлээд лэ, жаргаад лэ ябахадаа баяртай хадаа, тэрэниие харахадаа бидэ өөһэдтөө баяртай байдаг. Тиимэ. Эгээ шухала энэ ажалда эхилхэдээ юун бэ? Ажалдаа дуратай байха хэрэгтэй. Ажалдаа дуратай байхадаа бүхы юумэ хуу дабададаг лэ, хамаагүй. Дуратай байхадаа, ажалдаа дуратай ерээд лэ, үглөөгүүр эртэхэн ерээд лэ, ажалаа хээд лэ, сугтаа ажал хэдэг залуушуултаяа хөөрэлдөөд лэ, нюдэн хараад лэ, айлшадаа хараад лэ, баяртай ябахадань лэ гоё байдаг. Тэрэл лэ шухала асуудал. Дамдина Юрьевич, манда иигээд угтажа, Москва хотодо дамжуулгадамнай хабаадаһандатнай бидэ танда баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд энэ ехэ удхатай ажалдатнай, энэ Орос уласайнгаашье, хари гүрэнүүдэйшье ажаһуугшадые буряад эдеэнтэеэ, ёһо заншалтаяа танилсуулжа байхадатнай баяртай байнабди. Ажалдатнай амжалта хүсэнэбди. Баярлаа. Орожо байгты, ерэжэ байгты. Ходо халуун сай таниие хүлеэжэ байха. Һайн даа. Хүндэтэ харагшад, иигээд манай дамжуулга дүүрэхэнь. Бидэ һануулнабди, мүнөөдэрэй манай дамжуулга Москва хотоһоо байгаа. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.